Perwakilan Pro Fauna Maluku Utara melakukan kampanye damai untuk mengajak kepada masyarakat Kota Ternate lebih mengenal jenis burung endemik Maluku Utara. Puluhan orang yang berkostum Pro Fauna ini datang dengan membawa maskot Pro Fauna, spanduk serta brosur langsung menyapa satu persatu warga yang sedang berada di taman kota tersebut dengan membagikan brosur serta mensosialisasikan jenis burung endemik Maluku Utara seperti burung nuribayan dan kakatua putih. Kampanye yang berlangsung sejak pukul 14.30 sampai 16.00 ini tidak hanya dilakukan di areal taman saja, namun mereka juga di tepi jalan raya untuk menarik perhatian dan simpatik para pengguna jalan dengan membagikan brosur yang bertuliskan mengajak kepada warga untuk bersama-sama melindungi dan mencegah adanya penyelundupan burung nuribayan dan kakatua putih tersebut. Menurut warga, kampanye publik ini dilakukan tidak hanya di Kota Ternate saja, karena banyak masyarakat yang belum mengetahui jenis burung yang semestinya dilindungi. Warga juga mengaku masih banyak jenis burung yang disosialisasikan ini diburu oleh oknum-oknum dan dipelihara secara bebas oleh masyarakat. Aktivitas atau kegiatan ini paling bagus bila perlu digalakkan setiap minggu. Nah, mungkin jangan cuma hanya sebatas di kalangan Pro Fauna saja, atau paling tidak libatkan organisasi, kemudian LSM, kemudian turun ke desa, dengan pemuda, tokoh mungkin bisa. Karena jujur saja, kalau saya masih lihat burung-burung yang begini, apalagi Nuri Ternate ini paling banyak. Kalau Nuri Ternate ini masyarakat masih ada yang memelihara. Paling tidak mungkin saja memang masyarakat belum paham, belum tahu. Jadi kalau ketika ada sosialisasi mungkin saja dengan sendirinya dong sadar. Besok-besok punah sampai anak-anak tak tahu cuma tahu bilang kata Nuri ini tapi terhadap di burung terada. Sementara itu, Koordinator Perwakilan Pro Fauna Maluku Utara, Ekawati Kaaba mengaku masih banyak oknum-oknum yang melakukan pemburuan dan penyelundupan, bahkan hingga ke luar negeri, seperti di Kabupaten Halmahera Selatan, Kabupaten Halmahera Timur, dan pedalaman Pulau Halmahera. Pihaknya akan terus melakukan upaya pencegahan maupun penindakan terhadap perdagangan satwa liar ini, terutama jenis burung nuribayan dan kakatua putih yang merupakan endemik Maluku Utara. Sudah banyak terjadi penyelundupan kedua jenis burung ini, khususnya di Halmahera Selatan itu sampai mereka menyelundupkan keluar ke Filipina. Dan kakatua putih sendiri sekarang Filipina mengklaim di mana kakatua putih itu adalah endemik Filipina. Jadi kita dari Maluku Utara, Pro Fauna ini mau bikin acara begini karena bertujuan untuk melestarikan burung endemik di Maluku Utara supaya yang orang di luar dari Maluku Utara tidak mengklaim dan membuat kampanye damai ini di titik-titik yang memang terjadi penyelundupan seperti di Tobelo, di Obi, di Bacan, dan di Halmahera Timur. Nanti kita akan jalan, jadi kita tidak sekian dan terima kasih. Mudah-mudahan masyarakat dengan kampanye ini masyarakat lebih sadar lagi untuk tidak menangkap, berburu, berniagakan, dan memelihara Nuri Ternate dan kakatua putih. Idrus Ipa, iNews melaporkan.